bien que je suis musulman, je peux commettre ce que l'on appelle en islam le shirk. Le shirk, c'est le fait d'associer quelqu'un ou quelque chose à Dieu. C'est le fait de faire quelque chose que je fais habituellement pour Dieu, pour autre que Dieu. Par exemple, Allah est le seul à maîtriser l'avenir et de savoir ce qui va se passer dans le temps futur. Si je vais voir un devin, je lis l'horoscope, alors j'ai commis le shirk. Si par exemple, je porte une main de Fatma ou une amulette et non pas une allumette, bien que les deux peuvent mener au feu, ou quelque chose qui pourrait me protéger contre le mauvais œil, le ayn, comme certains font, toutes ces choses, une forme de shirk. Et le shirk n'est pas pardonné à Allah.